Tá míid an sá le Darach an Murchú fort na hán thór Neantóga. Is úntach an tam na bbliana seo chun Neantóga fliucha, agus tá Darach an chun hispántún go ddíireach chuna sa dhéanamí sin agus beidir go míó se dún ábhrín meallar na tréthe bhaine leis Neantóga. Well sam anna arúnach é an tam seo an blion chun Neantóga fliucha, tá si fi lán seola fás, lán de bheatha, lán de bhachas as lán de bheocht. So socha an chunní de fiucha má simtí díon gan Dhuibhne catú 6 níor dúigartha agus íocht gan nach merach séart brethir an Neantóga anna réan agus 6 pinsúr thuirtó agus tuí an dáhalóg an blandún sun. Ní has síman an plán de Darach, so catú bheith bríomhar glór á bhiucha. Now rá eile tá got ná Dhuibhne chahabh agus sisúr úsáid agus stop sé sin tú a fáil delig. So tá seo just Dhuibhne ní cháin baile agus sisúr. So just anna áisiúil agus bhd ní séráidí bhd ní tapúla íana mar seo just í fiucha mar sin. Agus Darach an lá féaran ar fliuchas héiniad is féad le leisce beag chuút fós fiúin agus iad briúcha agat nach féidir an tú bheanna choréisteach más páiste beagta. Well, an tain rud a bhuinig an délig amachsta ná iad a chócracht. So fiúhain na bhíonn si trimethe is fós féile leis gáil luatha, so cá si bheith comach. Anis ó thaobh caint faoin na hábhar sin a thaobh iad a fiucha, ní cheart iad a fiucha tréis nar hosnín an blá tachtartha, so sin lór mí bealtaine, deire mí bealtaine. Tá an blá anna bheogus, tá sé dachar tuair fináir go blá air, mar níos nó san gná bláhanna go aithna go nurtha. Ach nar échann si bhartha geart cí sibh caint an bláhanna, agus ní ceartíad ihe tréis an áma sin. Ach sus go dtí sin, tá muid lár mí abair an fi láthair, bí a piucha liv agus bí duineh bí asú féidir iad rocha ar an pán, iad ihe mar glasra, anraíonmh lón té ó. Agus Darach tá tréthe mí dúra fadacha, tá na héanú acha dar ían áfuil. Se as plánda anna bhótúlaí ar fad ó thaobh an lais agus an batha tánta dusbóir tá an chud prótínanta, ní cheapáid sin as plánda. Tá an chud íarannanta, an chud vitamin E agus minerí go háirtha magnesium. Nis ó thaobh an íarannta cearann sé leis an córas fola agus glann sé an foiil amach agus cearann sé sin lena bheith sláintúil agus ó thaobh an prótínta cearann sé sin a leat a bheith láidir. Agus sochú sé seánna anna thráthóla ag an am seo den mblion agus go háirtha leis chatta tarlú leis an víris go beidir go dúrach an Neantóga cosint dúin. Agus déirtar sa seanléonnta bhí ráit sound de nifá trí bhéile le Neantóganta nach meá broite an chudéil an bblion. So mullam dibh dul amach agus roinnt Neantóga fiucha agus béile éigentí na blo. Go díal. Brúca míid roinnt eile mar sin agus tú míid isteachtaí nasaíad mar tá sí chun pesto Neantóga agus anra Neantóga íanamh dúna inniuh.